Make siye eBhayibhelini soyilanda ezantsi sinyuke nayo ngoba siyiphosile sivume basayiphosa abantwana ngoku ungena nogqirha kungena nonesi ebhomeni bayonyanga abantwana iqovekile into lwaluko ngoba kwalahlwa uThixo yenziwa ngezandla ezimdaka zikaSathane. Impumalanga ngokuthiwa nerate ephezulu abantu ababhubhileyo kule winter. Xa uhlola kukho abantu abelusa abangafananga kwalusa. Basabethwa bakhwetha pha. Bavinja ukutya. Kuthiwe lisiko lonto. Kwawude kubeni sihlele emnyameni sibambele kwelisiko singalenziyo nolenza. Simazi senze isiko kodwa siyaligwengula. Isiko nali uThixo uthumela umuntu makalole intshenge olusa nali isiko. Nawe kwakunyana ngicebisa uba uzuhambe ngeli uba uphosile uzawufela pha. Jesus. Babanga benkosi. Hallelujah. Nasi isizathu sokuba uYoshua abaluse. Ewe. Bonke abantu ababephume eYiphutha bengamadoda. Onke amadoda okulwa afela enkango endleleni ekuphumeni kwawo eYiphutha. Ngiyazibona ke izizathu. Uthixo unalo icebo. Lamadoda ehamba endleleni afa aphela bakawusewudala behamba aphela wathi uThixo hayi lolu intshengele. Khaya amanye amadoda. Kathixo. Indoda ngakomo ifanele yindoda kaThixo. Ayikho indoda engeyo kaThixo. Ngoba lo ndoda uzawutheka abantu. Xa kaThixo abantu. Yiyo nibetha abafazi. Yiyo nidle amadoda wasashona abantwana ngoba ayoyikho balo asajebe izilwanyana kodwa amadoda. Abanye amadoda kanjalo. Asahambi ngokudla siphaka inkunzi. Kodwa kuthiwa kwamadoda. Aphi amadoda kanti ayaphi? Hayi kwalahlwa uThixo. Kwabanzela lento engabonwayo. Hayi senze isiko. Oba umkhuba besenze isiko. Babelenza njani? Babedlwengula ke bawugqiba. Babebulala abantu. Utheni ubabulala kanti nibambele esikweni? Nalo lona siko ngoku. Ungalithatha okanye uliyeke ubambele kuladamu yakho uyathanda. Nalo siko. Kuladamu yaku siyagqitha ngokumaGalati. Okay. Galati 6 verse 12. Ayenza ugqiba ungakhubeki wena. Yazi ukhona umuntu ngapha uyadika. Akakwazi ushumela. Thina uyisika siqhala. Hayi abathethi ngolwaluko. Babalisa amabali nje. Sithethe inyani. Sudikwa. Why bibandla? Andinakurubaji mna. Shuma ivangeli. Nomzi wami nawuvula. Ngabaxela bebelalini, umzi wami uzawuvula ngeBhayibhile kodwa abantu phela uzawuthandana. Abantu uzawuvula ngeBhayibhile umzi. Noba uzavulela. Ndike mna la nebeka kuyiOldbach noMfombothi beka iBhayibhile. Uvule. Uzawuvulwa. Babethe ikeyboard olhlobo. Wavulwa. Yakhalinyela imoya yamadimoni. Yabaleka mnumzane. Nezikhope ezazikhala pha zabaleka. Ngathi hambani andinandawo apha. Uyavulwa umzi ngeBhayibhile. Awuvulwa ngeOldbach yodwa. Nebheki lomqobo nebhiya. Na ngeBhayibhile uyavuleka, uvuleka kahle.
njengoba solusa abanani ngibona ibhodile lapha nangoku khona themba layo akona themba ngathi ngakhona ukuyinyekile hayi yofuna izibride nanekho hayi ngawo no hayi akona themba lapha uthi ngoba asikholele ukuthi iyayenza indoda thina uba uyakholeba ibhotile yenza indoda nika ibhotile umntanakho uxakane naye besakunxilela ngasithi nami indoda andivuka nami indoda wamnika ibrandi kaloku ngoba ke inyamezela noba uyabetha Galatia 6 verse 12. Bonke abathanda ukuba babe lesimilo esihle ngokwangaphandle abo ke baninyanzela ukuba naluswe. Baninyanzela banithini? Abafuna isimilo sangaphandle. Baninyanzela kuba naluswe. Hayi funeka ulukile. Awunolungu into obongoluki. Akayilandi into oba umolusela ntoni oqala. Ufuna nje yena indumasi uba unyana wami ulukile. Abona ulukile enza amabhongo neetshomi zakhe zimncoma. Uba lena akayazi bantolo wena sikudala sihamba emnyameni nako ukhanya namhlanje benzela nje kodwa ukuze bangatshutshiswa ngawo umnqamlezo kaKristu ewe kuba kwanabo balukayo bengawubambi umthetho bathanda ukuba naluswe ukuze baqhayise ngeyeyenu inyama bathini bazalwana baqhayise lento ithethwa ndim bazalwana ithethwa iBhayibhile ayibuni bayiphatha iBhayibhile bangabashumayeli kodwa ngiqondi bake badibana nendawo ithethwa ndim nale nto bazalwana ithethwa iBhayibhile ufuna ningathi bayo indebe ndingasathikwe ndingasathikwe wethu iBhayibhile le itshoyo ayindim uba uyayiphatha kodwa uyifundi indaba yakho okanye uyayibeka phaa inothuli mhlawumbi le yakho phaa eyakho inothuli phaa eshelfini mani uyiphuthuma ngaloo mini uyicingileyo yenkonzweni ibe ngona uphuthuma iBhayibhile namhlanje kawuzawulala funeka uyityhile iBhayibhile kusazi bakufunda iBhayibhile uyayisokolisa imimoya ngoba ayifuni ufunda iBhayibhile iyayazi uba uzawufumana ulwazi iyayazi uzawufuna ulwazi xa ufunda iBhayibhile iyakudungudelisa ukhale neefowuni xa uyityhila ungayityhili iBhayibhile ungaqela ukuthi ayivula iBhayibhile kuthi ifowuni funeka yiyeke uhoyifowuni idimoni lithi usuyivula uzaba netiming ifuna nje uhambe ndicawa ucinezele isitulo kunjalo usikuhlebe usunyelise ngokule cawa yakho usole wenza ukuba lokho awuyifundi iBhayibhile usihamba nje awunikeli kodwa wenzana kule cawa yakho manje thina mathile thina mathile asiyenzi yewethu umthile iBhayibhile uthini ngayo funa mna ke mandingake ndiqhayise ngayo ingenguwo umnqamlezo wenkosi yethu uYesu Kristu mna mandingaqhayisi nganto ingenguwo umnqamlezo kaKristu ndingaqhayisi nganto ndingaqhayisi ngesivatho ndingaqhayisi ngesikhundla ndingaqhayisi ngebandla lamelihle negolide ndiqhayise ngomnqamlezo kaKristu esife emnqamlezweni ethwala ihlazo ethwala ityala engenasono uPilato wahlamba izandla bazalwana uPilato ndahlamba izandla elo qotha qekile elo lafa kakubi nangoku ongamnamqolo kuba lijonge isikhundla uYesu Kristu wayinalo igunya lokumkhulu ngoba wayinalo kuswa mayibe nguye unophetheyo pha eniwe ngusiza kube ngenamqolo ehoya isikhundla nesisu wanikezela ngoYesu Kristu wanuyishwa wafaka ubuhlungu
ngenxa ngamnamqolo ebambele kwisikhundla mhlawumbe nawe enkonzweni ubambele kwisikhundla yabona konakala cha ugcine ubaka lona ndithi kumdala ngikusihlalo akufanelekanga ndithi ngoba lokhu ndimusihlalo yesihlalo enkonzweni yakho kudlula izono kwenza umbulo kuthi imali zecawe kugila imikhuba ulibe kodwa hayi